Zeliangrong Sporting Union samei zauc thu mak tuang. Kumna club club na katuang katuang thu mei kummei thu individual thu kidau pat the. Kum ki kai sei kaina nunc guay hei thanna sa bang khou khang tatmei tuang power rui mak tuang. Khang tatmei tuang power mak khou ruina sei kai hei minority ni bam khwan de tiki thu. Kanui hei platform katiimei ti thu, meicpumei na azu kamei kailuang hei bam khwan sin thu, maseina kamei hei samei kabam katina ti how tileloumei tu mei ka how how thaylou nung namei na. Village wise na kairuang kairuang chanamei ganv khou, kairuang khou masei ganv pungu ruina henna tana chana nuh mak ge, chana mak nuh mak ge twmei tuang, mei tuang concept kan peyna nai. Disunity nai bammei tei unity tinai khang, integrity nai khang, peace sw khang ni, khou ruina sportsmanship gang ni sa tei discipline tinai khang, kanu zam nai bammei pot nunc kam tei hei akai expose sw pu sa tuang thena ni. Kasa expert nunc guay opinion nunc suggestion kaina tigangmei thay layna kanu hei kena mei hei salon tingkumna thu trial basis khou ni three players na thu chance ti khou samei hei, mei hei anu zam decision the kumna mei hei salon hei. Hello, mi guayna, asei Chungngaenchungs Television zauclou bammei guay ta reymei khou thanriumei ndauh e. Kumna asei ni anu Chungngaenchungs team mei na gay kanmei panelist kathumh kumna guest na kanglouna bam e, mei daina thanc ku e. Kumna mi guayna welcome sw di khou. Kumna asei tuang topic hei thu gay kanmei topic, Brief History of Zeliangrong Football khatni ataw luan luna padeih tangmei Jadonang football kumna, taw how thauna ken sw bam the, mi tuang lam khou mi guayna kai tuang chakhwang swmei guest kathumh khou ruina thei chamlou di khou mi guayna welcome sw khou. Kumna taw kai tuang viewers nunc guayna ni thayna ken bam the tikina thu kaluai dana kai viewers nunc guay khang kumna pou nunc tuang intro tei ni gayna swlou pu. Reymei khou pou nunc swlou pu ta. The, azanc ruina Romeo Palmei kaw e. Ai taw taw akai Zeliangrong Football Association zam General Secretary bam phungna bam tuang the. Azanc ruina Aguilung Gangmei the, taw taw hei Zeliangrong Football Association zam President swna phung bam tuang the. Laimei khou CC Television Chungngaenchung ta peyna daina thanc ku e. Sei anu guay ta panelist khang kaw ru kum kaw rumei khang ta, ma Zanlui Joy Kamei twna kaw e, kumna mi gay puni thu, Joy Kabui Kabui sa ta kum thayna e. Kumna tan hei ti the, ai taw taw All Manipur Football Association tuang selector swna ken bam e. Kumna sei Zampha tuang technical member swna ken bampui tuang the. Ina daina thanc ku the, kumna intro ni gayna swlou the, kumna pou khou reymei question ni kumna kanglou reymei ni kumna history sa kani thu padik daina nai ka the ni vast oi ka the kina brief swna ni kasa kai tuang Zeliangrong football twna thau kanmei kan kani kumna kum kumna thau ka tuang cho samei tei ni kai viewers nunc guay kumna share swlou pu. Kai the, akai hei nunc guay kin thay tang mak ge tiki kum anu ruina kum information kasak naimei sam ta the, through souvenir khou nam ta ganvthau nunc guay ruina pari la roumei thay layna sam ta the. Hei nunc guay kin Zeliangrong Football Association khou bam tuang tu tawmei football le tina mari nai namei kai Zeliangrong khou tum how thau tuang twmei hei rey nungc hei ganvthau nunc guay kasak akai team khat twna nailou kani tu e. Mei de ganvthau nunc guay kin rey khou rui kum sai Zeliangrong Sporting Club twna, mei hei 1960s ganv pari the. Kumna Zeliangrong Sporting Club khou nai bammei player, 11 player ti hei akai Zeliangrong 11 twna kin kaw e tu e. Kumna kanu hei baih baihmei tournament gen laka participate sw twmei za de. Kumna hei nunc guay thay gangmei phau thu ganvthau nunc guayna sa roumei thay layna akai 1965 khou CC meet khou kanu akai de tawmei Zeliangrong Sporting Club samei winner cup kan la rou kani tu e kanu rui. Kumna taw sa bammei akai Zeliangrong zam Sporting Club khou taw 11 player, Zeliangrong 11 ka twna kan kaw e tu e mei ganv khou kanu hei gay hei thu akai kailuang khatna khou rui panmei nam mak khe. Nam khou rui collection di the. Example taw Chingmeirong khou rui, Ragailong khou rui, Namthanlong khou rui, Meizakhun, Kakhulong, Kaisam tuang kum karuna mei na nam mana akai hei nam nam khou players ken gatmei zaeng khou ruina akai tai sangmamei phau sna e twna ken sa e. Kumna rey khou anu ruina history khat pa tow e football tuang lam khou Pou Gaibung twna ni taw ka ring bam de gandai kai the, Khulak pu twna sw bam khou ni ta cham the laka khou Namthanlong ta. Kamei kan lei khou zam veteran taw tu kamei laka the, gandai kai tuang ta rey khou kamei kan kaina player sw sui mak khat the, kazanc naimei pu khat the. active swna kamei katuang lat khat sam ta the, kamei brief history kazam ni khoutei hei nunc patowmei sam ta the, kum swna kamei ruina rey khou kum tarilou kammei, tournament azuh kazauh kammei, meic ganv khou rina riduna kai tabui sa ne, organize swna kum tournament ka pangthukmei sammei hei kazam brief history khou kan anu kan thayloumei chuloumei twmei ti the. Kum swna taw hei akai ruina kahu nunc khou sam ta thayloumei sam mei taw Zeliangrong Sporting Club twna di the thayloumei, mei katang kai ta kummei ti thu, taw taw zam pari the tiki kahu nunc khou thu kum swna history nailou kan e football tuang tu ni. Kai Zeliangrong zam pang khou sam ta the. Pou nu ruina add up sw nimei kamei nai bo. Rey khou thau lay pi tuang ni Zeliangrong football hei kum kum thau katuang thu samei ta ni. Taw taw thu add up sw dang mak khe, taw kra sa kamei akai secretary sa kamei the Jory Kanen ni. Kahow taw khou 1965 khou how kamei tei akai rana tiri ngam mak ge, karam thu maansei hei player gatmei thei layna ni. Kum twmei zaeng khou ruina akai tai sangbauhmei nunc tei mix up swna kum kazauhlou khou thu. Mei khou ta ruina kra sa kamei the, akai zam first, akai Zeliangrong pang khou thu mei ta ruina leymei thena ni. Kazanc ta lengmei the, Manipur khou hei sa khou sei thu Zeliangrong Sporting Club sa kani se thu meic peyna ruina tiam sa khou thu pingmei namei khou zauc nimei ni, maansei talent player azuh kazauh tu khou ruina maansei nunc le, tiam sa khou taw khou ti hei, Zeliangrong sa kani sei thu meic peyna popularity sw taw. Kum zaeng khou ruina nang akai hei taw sa bammei pot hei, mei pot hou gang da khou ruina akai taw, kum sam kai pari la da khou sei thu, Jadonang kum swna phungc pap tuang samei pot khou related uaimei the. Zeliangrong football sporting khat nai rui kina akai Zeliangrong zam players nunc kam hei thei keymei zaeng khou ruina mei hei tukum sw tu khou, akai kasim thau tu khou samei pot hei, Japan nunc taw taw sw bammei nunc la kina mei hei kin nai the. Hei ti the taw taw zam pot tu leymei zam history khou sei se thu kra sa bammei, Zeliangrong Sporting Club khou ruina nai bammei, how thau rap khou ruina karuna tari gammei tei ni, hei pot tei akai tu kum leymei nai rey the. Na rey khou taw hei 1890s ruina kum how thau the sai na ni kumna pari hei how thaumei khou hei, kai Zeliangrongmei khang swna ken club kummei nai rou du khou bo na tabui tabui zan kumna thauloumei kachu gang kasang ni. Mi ti next sak sa lo. Club khou thu akai zam taw taw chum thu akai, club swna thu mai tiki team swna nam nam khou pat la kina samna sam kang khou, Kakhulong Youth Club samei kummei, Kasam Thong kummei samei individual swna sam ta the ni. Club swna Zeliangrong impact swna Zeliangrong Sporting Union samei zauc thu mak tuang. Na club club na katuang katuang thu mei kummei thu individual thu kidau pat the. Mei khou tei pat bam khou tei akai zat khou sa thu nam nam khou nai bammei nunc players nunc khang azuh kam talented uaimei kidau nai ni. Manipur state player phangmei, India phang ke azuh si ni nai na ni. Mei pot tei gang da khou ruina nuh sei thu akai Zeliangrong youth nunc ni tukum kasem thau tu khou samei pot tei kena kra, aniu pari la ta bam ni Japan na thu tukum lung sw bam bo, aim and objective cho Japan tuang ni, Zeliangrong youth nunc tei tukum kasem thau khou samei ta hei kummei pot ni aniu ni kum gang di mei. Taw zam thu Zeliangrong Sporting samei zam compact sw thu mai. Tiki ta kai recent gaymei akhat sa na aniu kan pari ta la ta mei ni, Zeliangrong Sporting Union nai ram thei gay kum tingkum gate naina kai ta ma tang khou thu, taw hei, Football Academy ni, Rengdai pat bam tei kai tu san gaymei ti the. Hei ta kanei swmei ti the, na gayna support sw khou sam the, ani tu sa rou ni tuang the. Ta pou de gang ta mi ni taw thu kai Rengdai swna ken padik ken dai na ken nai ken padik ken masei rui ken thei na bam the ni kumna rey khou sw gammei tuang thiak le ataw taw tuang sw bammei ni Football Association kum nai bammei tuang thiak hei tabui tabui kalai bammei how bo khatni mi tuang lam khou tei ni kasa la ro. Okay, gay the. Mataw kai tuang Zeliangrong tuang lei khou tuang trek thaumei tuang pari tei ni kai secretary president le kasa brief rou kan the tiki, sei viewer nunc guay, zemei viewer nunc guay ruina thai rou khang, khatni particular swna zan swna kan lei khou tei dau ti rui roumei player nunc guay tei ni thai rou khang, kage nai bu zaeng khou rui sei, Chung and Chung tuang television tuang katuang chamei lana aimei gaymei hu khou, sei viewer nunc guay run ni mei tuang mei pun mei na hei kum sna lou du e twmei tei thai rou du khang ai ta rui na mei hei, pari la gay khang, ai ta rui na brief sam tu tuang list khat na nai mei hei, mei list ta rui na saploumei, saploumei khou thou kummei ai tu na how tang bammei, thai tang bammei, azuh nai bam nu e tiki, zauc rou bammei viewer nunc guay koulou pu o, kum ki popular swna thai rou dumei, zan kasana thu ai list out sw rouna, mei gaymei khou ti thai rou na mei, mei hei, thanmei the taw lei khou kai tuang Zeliangrong ki thau ti rou dumei legendary khatni veteran swna sana rou dumei, Sina peyna kazan naina sina talu zumei guay hei, sei tuang, ai ti bam tuang list khou hei, tei rui na ai padauh mak the, mei hei, ai rui kum by heart sw ngam tuang thu, ai kan tei rui na collection sw bi dang rui na. Sei number one khou, Athuaimei Gangmei twna, Kasamthong khou, bamloumei pu kai, hei kai gandai, ma kamei, kamei rui na, kan Manipur represent swna sina du e twna sa e. Kumna, kaneimei khou, Doctor Aboina twna Kakhulongmei, kum kai hei, Manipur na namna kamei Mohun Bagan khou ni sina du e twna, mei mi tuang pari hei, ai churouna, hi piu pi tuang the, mei khou hei, tu kummei, thai tang kummei atu ai rui sa bammei ganv khou thai tangmei zu nai kum puni, koulou pu, kumna, Abuina Golmei twna Kakhulong khou, ai kin Kakhulongmei the, Manipur tuang represent sw dumei the, kumna ai kasa, kazan kasa collection swmei ganv khou, kumna, kai first ever swna, tai sangmaimei khou ni, kai howmei za khou ni, tabui tabui khou ni, kai Manipur zang, leimei khou, kai international level khou sina ru dumei, kazan khou samei ganv khou Gaichungpu twna kai howmei khou thu, kumna kapou Basanta hei, kamei hei, Manipur tuang, Manipur Assam bammei ganv khou kamei Manipur tuang represent swna, Manipur na thuina, tarina international India phanglou duna sina ru du the twmei hei the, kumna, pungumei khou hei Lunggaini twna, kai pou Lunggaini, kamei ni Nagaland khou international player the kamei ni, kai Manipur zam swna, kumna, charukmei khou, Chaung Paphulong, taw kamei bam di hei Kasamthong khou, kumna kamei ni Manipur state player khat the, kumna, seven khou Chauthuai Daihmei twna, hei ni Manipur represent sw rumei the, kumna, Gaymei Bung Kapmei twna kai hei kin the, karuang hei, ai hei rom khe nui hei, thay bo. Okay, kumna, kapou Akhuba Kasamthongmei the. Kumna, Moringa Kapmei, hei kin Kaikhumei the. Pou mei gaymei thu chauba chauba thayna e. Kumna kamei ni sina dumei the. Kumna, ai rui na, list out sw bou thu 11 khou hei, pou Mani Gangmei, Namthanlongmei. Kamei ni Manipur state sina du dumei the. Kumna, lukanei bu khou Kaithaurung Golmei, sa bammei hei ni Kakhulongmei the. Kumna, lukathumh bu khou hei, taw taw khou, atuang bai khou dungc bammei, taw Jampha tuang president sw bammei, pou Aguirung ni, kamei ni Manipur represent sw runa, tiri roumei nunc guay the, mei hei, tina, mei gaymei viewer nunc guay rui khen, kai Zeliangrongmei nunc guay, Rongmei nunc guay, hei pou sina lou dumei nunc guay the ni twmei ta, sa rou tu khang, ai tei rui na focus sw pi tuang the. Kumna taw, anchor na thaloumei kumna, sei, kai Zeliangrongmei zat hei, mpeyna talented mei zat the, tari taramei khou ni, tabui tabui khou ni. Kum ki kai sei kaina nunc guay hei, thanna sa bang khou, khang tatmei tuang power rui mak tuang. Khang tatmei tuang power mak khou rui na sei kai hei minority ni bam khwan de tiki thu. Lampak tari khang lampak mak ge, ground field gaymei mak ge tiki. Puipu swmei nunc guay rui ni sei tari taramei khou tei na machuang rum hei ga tuang. Mei ru khou tei, sei Nungsi Lilamei rui na gay ta football sina e, sei anu ni sina khang the ne. Anu ni 2000 kum, 2000 mu kum sina khang pui ganv khou. Khang tatmei kasa, passion de nai bi zaeng rui na kasa, hei tuang stage pou, anu guay tari roumei tuang, pou de khang tang lu pi tuang the. Kumna, mei khou hei, sei ai rui na, mei gaymei khou, sa rou nimei thu, sei Zeliangrong tuang, kai tuang taw, Jampha rui na, sw bammei, sei ai kin anoumei di hei, kai Zeliangrong Football Association khou, swna, last year, kahu sina kamei katu rui na, kazauh rou na, swna technical khou, ai tei ni kazauh rou na, swna technical khou hei, tukum khou taw twmei tuang khou hei, anu kapheng kazan bam tuang the. Kumna, sei sa rou kummei taw, kahu sa rou kummei, secretary, president likhen sa rou kummei khou tu kumna. Kai Zeliangrongmei, nang guay hei, sei, tari taramei khou, mpeyna khang, tak tingmei, zat de twmei hei, mei hei, mei gaymei rou riu, kumna puipu swmei nunc guay ni, sei thu, na nunc guay ta titri do, kumna sei hei, national wide khou na, ma tei taw taw nai bammei tuang, karung guay, market mpeyna nai the. Mei ru khou tei, sei, kanu guay khang platform daihmei ki tarou bam the rei, FC rang dai twna. Mei khou hei kaina nunc swmei nunc guay ni, tari taramei khou, tei lungning kuna, tarina. Sang daina sina rana, syan dui kuni tui buni taw thu, mpeyna khang, mpeyna khang taw thu ISL nai the, de tuang, nai bammei tuang, peyna khang, sana mei ta rai dai na nam na, kapum khou nai bammei talent tu swmaan mak khang twmei hei ai rui na tei twna leimei swna, tei ndauhlou ni e mei rung khou mathang guay kan, mei tuang discussion khou kazauh ni. Tau pou rui khaloumei ta padik chum hakmei lat the ni, kumna tau, atau bam bammei nunc le rey khou sw thaulou kummei nunc rui sa ta khang tanmei hei rey khou swloumei nunc hei na ken kumna khang tan hei ni na tau kai Zeliangrongmei khou swna kanu chu phauhna ni sw bammei hei. Tau kumna pou rui na ken salou the ke pou nai rui na add up sw nimei kummei nai bo tau tuang question tei ni. Tau karai pammei sa khou za kara tau sa kamei tei the, chumei ra the. Akai Zeliangrong players nunc tei talented azu si nai the ni ni. Mei kadak khou tei tau sa bammei kanu tei hei encourage sw ru bammei puat the. Youths nunc khang tei tei main oina focus sw bammei. Akai zat khou hei sports line khou hei tina how gay thaumei ganv khou kaganv khou ru pharak khou milap milap tu. Mei puat tei nu kam thu akai zat nunc kam hei sports nak thu gayna development tu sw tau khou. Na lei khou sw kamei puat nunc tu tu lei thu khang tanmei hen thina ni. Atau kal lina tim sw bo sam kang khou patient mak tu. Tau nai bammei kanu zam hei na pak thaumei ganv khou kanu rana bai man man tuang ni. Mei puat tei numei kam thamei tei sw rou rui tho sa tuang the. If you want to sportsmanship, nang le sportsmanship khou gutmei tu tim nai sw tu, na zam characters nang change swmei tei na ni, patient naimei tei na. Mei puat rui na na akai kazam life hei, life sw ngam puni sa pra the. Hei tei the tau na akai Zeliangrong pang khou sa rou nimei thu youth nunc khou sports khou gayna interested nai bam person nunc thow kummei, tim sa khou ta in remote area khou sam the thow kummei area khou talented oimei nai, expose sw ngammei nai ni. Mei kummei nunc ti hei tau khou rui howna kanu nai bammei puat ti hei tau kara sa kum make up sw rou damei the, Japha rui phungc patlou bammei nunc ta, Japha rui na kasiam bammei ta, mei nunc kummei ta phungc pat de rui kina, thow kummei sports khou gut nimei, kazam life kasiam nimei, mei khou tei tu sw pa khou twna mei ta rui kum gut nunc the. Tau kara sa kamei than pra tei the, na kai Zeliangrong khou nai bammei puat khou lei khou zam de tau rui sa ta patient mak gang the ni. Khou rui nai bammei kazam talented swmei ta karana kazam life sw man the. Mei puat ta numei kam tu tau kara mei peyna Zeliangrong khou kapui kapu sw bammei nunc khou, khou rui na tau nai bammei youth pak thau bammei nunc khou ta nanu patient nai ro, sportsmanship swmei tu tim nai, sports nai khou katulou o samei tei ni, lungning thanna, dai thau khou samei puat tei the. Hei tei the, next time. Hoi, rey khou nungc le tau re, na khenai e. Rey khou lena akai hei, akai pupouc nunc sam ta the ni, senior nunc sam ta the. Sports khou kani lungning naina, kumna football kanu khou tau sa kumna Zeliangrong Sporting Club ka swna players nai bam nunc e hei. Kanui focus hei khatna khou nai tuang. Focus sam tau zang akai hei pumpen gay gang e, tari taramei hei line khatna khou kum tat tuang. Na tau rui khena damei na tau zau sam gang tau rui na time pass kum sw ka tim se. Example, tournament gang pen the tau, Jadonang example sa khou. Practice how thau pen the se. Lou de the ta thei play. Kumna ai player khat tu the ta ai ngam focus, ai cricket ni tari ni kum, football ni tari ni kum, volleyball ni tari, line, badminton ni tari ni kum, kum ta ka tuang. Sam talent tu nai de, de kai Zeliangrong player nunc nai gay de tiki. Focus se line khatna khou sw ma tuang ni, mei khou the the tina khena mei sam khou kumna. Rey khou tu za tu, kai ganv thau nunc e, akai zam ex player nunc e lei khou football ka lak kena lak sw ro kummei nu. Government service phang ngammei na, karam ta tu zau sam mei ganv tu kumna sports quota khou rui na ni, kanu hei, service phang e na government. Tei tau zam youngster khou tho, ai tina hei kadu na, ngammei na, sports zam quota khou taanv gut ngammei, service ka gut ngammei gin se. Kumna mei hei khena mei sam khou hei tei the kumna, karamei, focus se, kahu nungc dum sw bam le tau tei tu, tau tu thanna sai tei tu, players nunc e hei. Kai khou sa na time pass kai thu nai gay the se. Tournament khou mei na khou na khwan bammei player ta the na tau thu. Long time ai hei player ka sw kani tu tu ai hei national level khou na tu international level phou samei hoi. Mei tu thu nai market tu sana nai de tiki. Akai na players khou tu lau mai the mei tu thu thanna sai tu. Hei dau ganv khou tu determine sw hei. Ken nai, matau ganv tu how bam mak ge kasa ni. Na kai tuang secretary khou tau hei ZFA, ZFA hei ni kumna akumna sw thau ka tuang chom kina mi tuang aim, goal ni mi tuang kalam khou sa kai viewers nunc guay khang share sw. Akai tau tu Zeliangrong Football Association sai. Kahu nungc khou thu mei hei 1995 khou. 1995 khou, Jadonang Memorial Football Trophy sa pat de. Jadonang Memorial Football Trophy hei thow rui na organize khou tuang sam gang, kagang kha khou Zeliangrong Youth Front Imphal Zone twna nailou kan e. Mei khou tei chairman phungc bammei, kandih na gangmei ta nei kai lung ni, kamei ruina chairman phungc bam ganv khou, kabang khou kamei ruina meic kummei tuang tournament khat, Heipou Jadonang hei thow cho samei meic guayna thay dat nuh the kandihmei ruina kumna, kazanc khou hei, akai popularity nai khang, kumna sports khat event khat kumna lang pa khou twna anu ruina meic ganv khou 1995 khou first Jadonang Memorial Football Tournament hei Khuman Lampak khou organize sw kan e. Kumna mei tei 32 team participate sw kan e nam nunc e ni. Khuman Lampak meic ganv khou ta stadium kasiammei, stadium kasiammei ta ground, rough ground de, mei khou ta organize swlou kan e. Kumna kanei swmei na 1996 khou ruina, karam zan kalai pat de the, organization organize swmei ta meic ganv khou ruina Jadonang Memorial Football Association sa the, Jadonang Memorial Football Association JAMFA kau ta the, kahu nunc na trophy ta nai tu. Kumna mei bang khou anu register kan ni sw the, Tamenglong khou register sw body kan sw the. Kumna organize hei katang khou tu thau ground khou organize sw the, 96 khou na. Kum swna akai hei taw nganvna, taw hei upcoming 14 Jadonang Memorial Football Tournament hei taw 11 October khou how kan the. Kumna taw Zeliangrong Football Association samei ruina adaw tei zan hei kalai pat ta tuang tu samei ganv 2003 khou. Kalam tu, karamna kai ruina Jadonang Memorial Football Association sa tuang only, taw zana Jadonang khang na snamei football lui tu. Kumna zan khou Zeliangrong Football Association sa ti thu, akai ruina baihmei discipline samna sa khou football thay ma namei ti thu, volleyball thay ma any broad khou ni, broad khou na kasam dai twna kai hei nu ti thu association twna nai kan e ti thu, gamei na namei na, tumei nunc guay zam phou, akai hei tournament organize sw khou tu twna anu mei ganv plan swna lingthau tuang e na mei zan kalai ka tuang e na, kumna Zeliangrong Football Association samei hei ti the. Kumna mei hei anu kazam Silver Jubilee samei ta the 2020 khou tana tuang e na, Covid zam nai khou ruina anu football tournament tiung kanei kathumh sna tuang mak khe kumna 2022 khou Silver Jubilee Khuman Lampak khou daina anu organize swlou kan e. Mei ganv anu souvenir khou nu kana namna, kumna anu ruina, na ka sw kan e, mei khou tei, anu tuang history sam tu lairik khou kan phuanglou kan e ni, kandihmei kan thay khang twna ni. Kumna taw sa bammei akai, mei Zeliangrong Football Association ruina main anu aim and objective hei tabui cho samei ganv khou, thanna sai ti thu kaganv khat khou akai hei youth nunc e samei ta the, kailuang kailuang youth nunc e. Mei ganv ti thu mobile samei mak khe. Kumna twna taw kumna social media khou tu tu swmei zang mak tuang tu free oi tum gay tu timing hei free swna bam gay tuang tu, main swna tu sw sam ganv youth nunc e nam nam kum zauc ganv tu zang bammei gay how tu si. Kumna tari taramei samei sw bou how ma tuang kailuang khou. Kumna mei kummei tuang tournament organize sw ti tu, galau nu nai bammei youths nunc e hei tina sin kanu, health is wealth sa kumna ni, peng khe gay khang. Kumna nai bammei talent players nunc e nam nam khou, akai sing tu thay ma, khui zang tu thay ma, u lawai thau tu thay ma, nai bammei talented player nunc e ta kina, kanu hei platform ka tiimei ti tu, meipumei na azu kamei kailuang hei bam khwan sin tu, maseina kamei hei samei kabam khat tina ti how tileloumei tu mei ka how how thaylou nung namei na. Kummei zang khou anu na taw, anu zam association tu, mei kummei tournament organize swmei sam ganv players nunc e from different corners players nunc e gang le twna, kanu tournament zauhmei ganv khou tawmei players nunc e, gaygaymei players nunc e asei thanna sam ganv anu credit kan tabui chu sam ganv players nunc e, government service phang kamei, central service phang kamei nai through sports, through game ni. Kalam tu kanu hei baibaihmei Manipur khou nai bammei taw, azu club nunc e sam ta di football club nunc gang le twna kanu ruina, akai Zeliangrong na nunc e the, meipumei na hei tari sw e, mei na thau rammei cho lam cho detail anu khou la re twna, anu na kanu tei hei, tu sa na line ti re twna kanu na kum national level, international level khou tari ta kamei azu nai se. Ta tu sports person na opportunity nai na. Nai thena, kum zam platform ka kin ti tu pat di da anu sa bammei tu ni. Kumna just mei hei, neihla khang, nungai khang organize swmei na namei sa pa. Kumna taw sa bammei kum end objective anu kan nai. Kumna future kan akai Zeliangrong na nunc e hei taw tari taramei samei hei na kum emphasize sw ti tu kailuang khou gana nunc e sam ta the taw samei sa khou tu zang bana bam kan nai de, drugs kani tu bam kan nai de, ngau sinna sw bam kan nai de, hei tu karek di the naimei na kan nuh mak khe tiki, mei nunc e pang khou sin, change swmei pum khou ni kalai bammei samei kan nai ding so. Hei kum ke azu how pat the taw tu kailuang kailuang khou ni kumna, mei kummei tournament anu organize swmei main hei ti khang the twna ai salou ni the. Ngai the kumna taw kai tuang secretary na kan bai gayna ning kaba gayna salou the ki, kumna pou na kan add up sw nimei nai the kumna salou po mi tuang tuang ni. Okay, mei tuang supplement khou ta, Sei secretary rui na dauh kummei tei, mei tei chumhmei, karik, marik chumhmei the. Kumna sei kaina nunc guay ti hei, akumhmei mung khou, tari tara, dam tari taramei khou, tukumhmei mung khou focus sw tu twmei tuang, mei tuang zangpha tuang aim and objective hei, mei thanmei the, mei khou asei kaina nunc guay ti hei, sei village wise na tisnamei ganv khou, asei aniu guay rui na RR kan kasiamhna, na nunc guay ti hei, karung karung khou hei, tu zang bana ta bam na nunc guay ti hei, tukumhmei mung khou sports ti hei, tuang enthusiast, lungning tigunna, thawai tikazauna tisnam khou tau twmei tuang, line na tha phungc gutna, sei kasiamh bammei tuang zangpha tuang, tani ai peyna daina tuang kum the, kumna mei ru khou tei, sei, village wise na kairuang kairuang chanamei ganv khou, kairuang khou masei ganv pungu, rui na henna tana chana nuh mak ge, chana mak nuh mak ge twmei tuang, mei tuang concept kan peyna nai, mei tuang kaba tu sei, kaina nunc ta sa bammei kum namna rau rau mak guan sini, ganv pung ganv pung tikazauna tisnamei tuang kaba hei, mei peyna gaymei tuang objective khat the. Kumna na nunc guay ti, mathang mathang step by step kasiam thau nuh khang twmei tuang pat tuang, tu zaka the, aniu guay tuang concept the. Kumna mei ru tei, mei ru khou tei sei, zangpha rana sei Jadonang tuang memorial tournament chana sw bammei hei, thowkumhmei rui tho, thowkumhmei kairuang kasa, thowkumhmei kairuang, nuguan kachumei kasa kan nai ge. Mei khou hei, mei hei, mei kumna swlou gay mak khe sei, kai jati tei hei machuangna sports khou hei, gayna sei focus sw khou sa tu nai sa tu thu. Gang bammei, kai kairuang kairuangmei nunc guay ni, team tei kasiam suina kasiamna, kumna tau aim and objective tuang pat khou nai bammei tuang zangpha rui tiu bammei tuang, pat hei kan, fulfill sw khang, mei ru khou tei sei, kai aniu guay rui na kasiamh bammei RR ta ni, gayna advice swna, kachuina tanna sei, kai valley khou chana bammei tuang tournament hei, sei, meic gaymei tei sangbaihmei ni bam tuang thumei khou hei sei, kai modernize swmei, asa kan, sa tu modern football khou hei, asa, na nunc guay ta ni akai rui na, thundau kai zangpha hei tu bam du kan de tiki thu, phungc bammei aniu guay de ta nimei tho, na mei tuang khou hei, aniu guay rui na mei tuang, footprint ta, lairuai khang du khang tei, aniu guay rui sw bammei guay ta ni aniu guay machuang sw machuanglou pu o, sei mei tuang, CC hei kai tuang Chung and Chung tuang, na television tuang, hu khou sei sa bammei kan, na machuanglouna sei, mei tuang khuna na mana sei ai rui na, meic gaymei khou salou dat nimei rui na, tuang individual gay damei ganv khou sei, ai sa bammei ai ni, sei, All Manipur Football Association khou kai Rongmei ra khou hei, arana kumna howna bam e, kumna zelouna, kaina nunc guay swmei nunc guay ni, tari taramei khou, lungning gutmei na nunc guay ni, nunc guay coaches tuang maram khou ni, tabui tabui khou ni gang geylou tho, ai bam nang khou ni, ai na mating kha rou nuhmei tuang pat nai puni, kumna sei, Imphal khou hei, coaches kan masing ga the, kumna ga pa zaeng khou rui sei, nai bammei tuang AFC twna khat nai, mei tuang Asian Football Confederation twna, mei tuang license hei sinu khang, kumna number of coaches hei phungc pat rui na, tau thu, kairuang kairuang khou, coach khat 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 nai ra de ki, na nunc guay tu chamna, tamna napna, ta bammei tuang football khou, dai thau khang, development sw khang, howna gang e tu thu suai mana, aniu tuang, aniu bam nang khou ni, aniu guay ta guideline sw rou pun the, mei ru khou ta sei, sa bam kumna sei football development hei sei, zangpha khou rui na, phungc pat dat rui na, sei, sa bammei nam nam khou rui na, coaches nunc guay ta phungc pat gay rui na, na nunc guay ta cham sui chamna, grassroots level khou rui na, nam tui na, nandau, kai rui na, tau ti, tau ti rou bammei tuang, poi khou rui hei kan swn hen dana, nam nam khou tandau, phungc pat datmei player nunc guay rui na, national level nai pin, national nai pin the, kau tau tau nai pin tau thu, under 15, under 16, under 17 nai gay the, peyna nai gay the, kummei nunc guay ni sei, ai selection swna kin gang tuang de ki, kaina nunc guay how makmei ganv khou, mei rung ni nungai mak ge, kumna, zelouna kaina nunc guay, zelouna swmei kai, tari taramna nunc guay, nunc player nunc guay tu ni, khatni, tau sa bammei, kaina nunc guay ganglouna nunc guay ni, sa bammei tuang under 17 khou thay mak ge, under 18 khou thay mak ge, 19 thay mak ge, tau tau Santosh Trophy kani tau hu nai bam tuang di the, mei khou ni arina phungc ni mei mei nai bam tuang the, mei kummei guay khou ni, nunc lungning gunna, gangna national sna kha sna rana, tang tau nunc guay nam nam khou, ta dat rana, na nunc guay tei, coaching swna, kai Zeliangrong tuang football area era hei, sa downfall sw kummei ta, make up sw ta khang, howna khou twmei tuang sai twna, mei tuang lile tu, tuang la tang kha kani na sa duni tu tuang the, ma ba ni question nai da, kai anchor nai twna, tan tan. Atawmei tei kai president na king sa add up sw nimei nai sa ni kum kaganv la ru po ni. Kra taw sa bammei pat tei, chum hakmei tei, kai kra secretary rui sa ding cho ni. Why akai tukumna zapha le phungc patna chu tuang cho aim and object king kra sa ka the. Kumna mei khe ai rui sa thuan nimei akhat thuan nai, zapha nunc le na sei. youth nunc tei kai Jadonang zam zanc khou in honour of Jadonang ni. Mei zam memorial khou phungc pat rui kina akai Zeliangrong pang khou nai bammei youth nunc kam tei kasem thau khou samei pot tei naina. Mei nai bammei pot pang khou hei, taw kra sana main oina sw bammei function sw reymei nunc nei, Youth Front samei nunc nei naina Imphal zone. Mei nunc na organize sw rui kina, taw sa bammei pot a in honour of Apou Jadonang ni, kazam zanc khou sw rui kina, youth nunc kum tei hei, kanu tei hei, implement tei sw khang ni, sports khou. Thowkumhmei, akai hidden, kakamna nai bammei nunc talented mei, nai bammei nunc tei kena kai Jadonang trophy khou gang se tu, taw kra, akai secretary ni in detail sa chuin sa ding the ni. Kanu zam life hei tukum mu khou, service khou phang nuhmei nai the, international khou phang nuhmei khou nai the na. Mei pot gang bammei gang khou, ai thu han dana kanu tei taw Japha swmei taw present, langkha khou, Japha khou sw bammei samei thu, phungc thau rey reymei nunc thu ta ai gayna dai thuanc ki mak kazauh na ni. Karam thu, kanu zam pang khou rui na sei continue sw ring na akai zam nai bammei youth nunc pang the kanu zam expose sw nuimei sports khou ni. Heikummei khou rui na akai Jadonang memorial khou rui how ngammei na. Mei pang rui na sei hei kanu zam life hei kasiam nuhmei sang nai the. Taw kra Langdai FC nai bammei pot khou rui na, nai bammei pot akai khou nai bammei, thowkumhmei talented mei, remote area khou rui bamna sei kazauh tangmei taw example khan swmei, admission sw gang mak kang khou tamei nak thu gang the, baihmei du dumei gang the na. Chimei pot nunc kamei, thowkumhmei sports khou, ningting naimei nunc, how makmei nunc kam tei, remote area khou duna bammei nunc asei gang e tari mak kang khou, mei peyna public nunc how puni na ni. Mei how gang e tu tem nai sw tu, kanu nai bammei players nunc ti hei, akai ni na sangaymei sa khou na Rengdai khou hei kanu gutlou dat khamei tu, national, international phou tat tang na kanu zam life ta kasiam nuh sa pat the. Kumna ai rui na taw, sarou dinimei rui na akai zam Japha khou, lei khou phungclou reymei nunc nai, ai mei tini kazanc kan patlou ni tuang the, karam tu kanu rui founder the, akai taw, akai secretary kanu kan founder the ni ni. Kanu rui phungclou reymei gang khou founder khou, heikumhmei khat phungc pat mak nuh mak ge, sa rui akai Zeliangrong ti tidai da how khang, sports khou namei tei, drug users nunc kummei, alcohol kummei ni sin namei narcotic khou gayna addict sw bammei nunc tei, mei tei na paganv la kina, akai hei integrity nai rui kina, peace oina discipline ti nai rui kina, mei kasiam thau khou samei pot tei na. Mei tei founder khou ai kazanc tina patlou nimei sam ta tei ni. Neiramei sam ta tei, kanu rui phungclou rey ta kre, asei still continue sw bam tuang sa pat the. Kumna founder khou hei kanu hei kadimna kra sa kamei tei secretary ni. Kadimna gangmei sa bammei nei kalungmei the, kamei rui chairman phungclou the ni. Then next khou rui na, Iraichau Phaumei sei, Langthabanmei ni, kamei rui vice chairman swlou e. Kumna kathumh swmei khou rui na Gaypuizai Gonmei, of Kakhulong, kamei hei last year kamei president sw rey rung the, kazam tam tang the leina ai rui gang da tuang the ni. Kamei rui na Kakhulongmei the, mei gang tei kamei rui general secretary sw rung khwan the. Mei tang khou Abungmei Kamei sei, hei tini Langthabanmei ni, hei na publicity secretary lou e. Khou khou rui na, Thaymei Kamei Namthanlung ni, Namthanpung. Hei kanina kamei rui joint secretary la bammei. Khou mei gang khou tei Adummei Gangmei of Chapok kamei hei, election khou swna kasan sina mak ka the ni. Mei gang khou tei kamei nina treasurer swna bammei na. Mei na nam mana taw na akai khou, executive member kanna sw rumei kanu pang khou rui the sa nuh the. Mei hei tiam sw bo tiki kanu hei executive pang khou hei nai bammei person nunc hei kanu nei initiative role la rui kina taw gayna kanu khou katun thaumei sam ta tini support swmei sam ta the. Mei pang khou thu tiam sa the, Hemthui Panmei ni, Kuireng gaymei ti the, taw taw ni still kamei akai member sw bam e. Khou khou rui na Pousinglung Kamei sam ni taw taw ni Zeliangrong Union zam kamei lang ka sw bam the. Khou khou rui na, Thamcha Gangmei ni, Chaopukmei, taw kamei thu taw khou lang ka tu hong bam the. Hei khou khou rui na, akhat rui na, Thaymei Chung, kai lang kamei, Thaymei ni, Kaisam Thungmei. Kamei ni gayna active la roumei pot the, kanu mei, swram 1995 khou rui how gang khou rui na still kanu lang ka phou kazauh gang tuang the na. Na taw ni member sw bam tuang the. Mei khou tei akai sansimei akhat rui na Andy Gonmei Kakhulong sam kena. Kanu nunc lana, active, lang khat the, executive member nunc na ni. Mei pang khou tei, anu lam thaymei sam ta, tei mei ganv khou thu, hei nu rui na just ball, Manipur yam tari gang e lam e sa tuang thu, referee kanu mak gang e na ni. Hei nu rui na referee sw khwang gang the. Mei khwang gang khou rui na, sei hei sansimei keng kazauh the. Mei khou former Zeliangrong referee nunc khou tu tow sa, kazanc ni kung pa parou ni, Mongol Zau, Kaikhumei, taw still kamei alive ni bam de. Khou khou rui na taw Koireng, M Koireng Kakhulongmei the. Mei kanu, mei gang thu ball khou gayna tari gangmei zaeng khou rui, referee makmei zaeng khou rui tari gangmei nunc tei na kaw rui kina referee ti sw tuang e ni. Mei zaeng khou rui anu sw gang the, kumna taw sa bammei Kuireng Maringmei sa bam ke kamei ni mak gan the ni. Kumna kham khou rui na hei Gaysiamlung sa bam ke na Kamsuan kamei ni na goalkeeper the ka KYC zam ni. Kumna player sw gangmei theilayna kamei ni referee sw rou du the. Kumna sansimei sam ta the kamei ni mak gan the. Khou khou rui na Athui Dangmei, Chingmei Rongmei hi kamei taw thu kum bam e. Kamei ni na kum sports khou tari gang twmei thu, kumna referee khou kanu kum sw gang e. Anu hei referee nunc sw gang gang khou Priyo Batra sam ka kakhulong hu nai. Taw taw Gaythaurong taw vice chairman ni sw bam the ni, anu Japha khou. Kasai bang hei Priyo Batra samei kamei ni gayna popular swmei de, Manipur state phangmei khat the. Kumna hei nunc kummei nunc de kazauh rui kina, akai taw Japha zam organize sw bammei Jadonang zam khou anu referee sw gang tuang the. Mei tang khou Ratan Kumar na hei tu ni, Moirang Khommei the, hei kani kum zauc gang kang ta kamei ni mak kan the ni. Gay thu akai zam, maansei nunc, temsa player sw gang leimei nunc khou rui na, sw kamei nunc hei mak kamei azu si kazauh the. Khou khou rui na, kham khou rui na, tam, ai de the ni, ai hei taw kakhulong bam rui Namdulong khou gang tuang the. Mei ganv khou tei thu ai nu rui na ball tari gang de taw sa bammei, referee mak khou tei anu taw kazauh bam tuang na. Still kanu thei lei krui na ta bammei founder nunc, taw akai secretary nunc still kanu na pak bam tuang the. Mei tei tei lei krui gang khou rui na sei hei. Maansei rui na lang kasirom ni, zalouna sa khou ni ni, maansei rui lwmna sa khou ni. Still 1995 khou rui na, kum gangmei khou rui na, asei hei, Ravguangc zauzian pang khou rui na, bam tei khou rui na, kanunc meic peyna rui lwmmei zaeng sam ta the, president thu kapa rou the, kumna phungc gay bam tuang the. Kumna numei kam thu taw akai hei, Mani Gangmei sa bam kan the, Gaythaurong rui kham the, Mani Gangmei kan kazauh rou e, kamei kan referee swna sw rou e. Mei pot nunc kam hei, taw sa bammei pot, akai Jadonang in honour of Apou Jadonang khou, mei tu honour sw rui kina, akai talented oimei, akai Zeliangrong pang nunc tei, katiu ta khou development ti sw khou sport line khou ni, kanu zam characters ni, ti gray pa khou samei pot tei. Kumna kra sa kamei tei the, aim tei thu, hei the, ni, na akai hei, disunity nai bammei tei, unity ti nai khang, integrity nai khang, peace sw khang, ni, khou khou rui na sportsmanship gang ni sa tei discipline ti nai khang, kanu zam nai bammei pot nunc kam tei, akai expose sw pu sa tuang thena ni. Kummei zaeng khou rui na sei, Japha sa bammei, lam khat sini nam thu ma e ki sacrifice ra ni the sw bammei hei ni. Nai bammei own pocket khou rui phungc bammei nai the, funding khou rui na makmei zaeng khou rui lottery kummei sw the, housie kummei sw the, tabui zaeng cho sai si tu nai sw thu. Akai Zeliangrong khou nai bammei players nunc talented oimei nunc tei, kanu zam life tei, kasiamlou ni tuang ni. Plus mei dur khou akai Zeliangrong zauc ti ta kau ni pra the. Kumna anu rui nguimei thu, taw phungc bammei nunc kam, sa bam ta executive nunc thaymei, president thaymei, chairman sw bammei thu, just anu thu, zan khang na dinna ni, kanu zam life tei tikasiamloumei samei pot ta anu zam aim and object tu kum nai tuang the. Hei tei the taw round khou taw sa bammei pot tei thu ai kumlou rei ni the. Khatna sa taw founder nunc sa bammei nunc e, gangmei pam mei na, kina thu machuang nimei zaeng rui na ni, taw younger generation nunc taw thau bammei nunc guay khang ni, chang tiiloumei tan tiiloumei khou de, khou de, hei tei the. Peyna dai na than ku e kai tuang leaders nunc guay ta ni, kai Zeliangrong tuang leaders nunc guay ke. Kumna taw, kai tuang secretary ta ke, question kha kumna kanglou damei the. Taw hei October khou Jadonang Memorial Football Tournament twna sw pan the sa ni, kumna taw kai Zeliangrong tuang nam hei gaydau nai de, players ni gaydau nai de, kina thu kai outsider kathumh kumna lai na thu pou chu e. Mi hei tabui zaeng rui na cho kai tuang Zeliangrongmei tuang nam nai bammei nunc guay khou players nunc guay hei, mi ta heimei hei tang ding mak khe na cho samei ta ni, mi tuang lam tei sa, salou pu. Khou e, taw Jadonang football tournament hei exclusively akai Zeliangrongmei khang na de, tai sangmamei kazauh nuh e. Kahun nungc azu case kan pat kan e, nammei nunc e rui na, kakam katheina, akai Ruangmei nam bammei na nunc e ni, Taimei na nunc e thaymei, Nepalimei na nunc e thaymei kazauhna, kham khou kanu tei nimtow nunc kathau pammei kan nai ka the se. Kumna hei kum hei anu azu face sw gang e na tournament pum hei. Kumna akai tu sai, akai zam tournament tu thanna sai tu village level tournament de. Sam tu nam nam zanc khou pat nuh e tu pat de. Kumna kailuang kha khou rui na team kanei pat nuhmei na ai Ragailong sam nam daihmei lam de ni. Players gadau nai kumna rei khou kumna A B pat ni twna sa guak khe ne, mei gang ta kai tipatmei karam tu one village, one team, mei zam khou tipat le na. Kumna taw hei tu chu sammei gang khou sum e, taw nang na question sw kumna Salon zam hei 14 Jadonang Memorial Football Tournament khou outside player, non Zeliangrong, three players ganv thumh, Tingkum ni na 23 years, under 23 years hei participate sw nuh the, team khou zauh nuh the samei, anui rui na saron hei trial basis khou sam ta the. Lou kani mei karam tabui cho sam ngang mei hei akai na nunc guay hei heimei zam la bam na mak ge. Mei hei anui na public opinion khatni kha kazam, ka expert nunc guay sam ta the, even Chief Minister of Manipur phou kamei rui na azu chief guest na gangmei gang comments ti kani. Nakhoi Zeliangronggi football tournament se open tou, atopa jatisu sanahallu. Nakhoidi Jadonang promote toubane haina, nakhoi khakta masen sana leire, nakhoigi khakta oire. Tidai palo tu pani, tournament tidai palo, kandihmei thay kadu. Tai, tai sangma mei guang sai guang dum nunc thay bam kadu na, akai Jadonang zang ta rimei tournament na kanu kan tikazauhlou hei di da. Heikum zam, kasa expert nunc guay opinion nunc suggestion kaina tigangmei thay layna, anu hei kena, mei hei salon tingkum na thu, trial basis khou ni, three players na thu, chance ti khou samei hei, mei hei anu zam decision the, kumna mei hei salon hei, akai every team khou sam ta the, hei tu compulsory tu na mak ge, but chance lou e tu pat de ni, every team khou masai ganv thum ganv thum, non Zeliangrong players tari nuh e twmei tei ni, mei tabui chu sam gang khou akhana sai ti thu, akai hei, tui sa ne, akai panglangmei nunc guay na sanamei gang khou, kanuai kena asei Taimei bam kadu, namei Tangkhulmei bam kadu, Kungsaimei bam kadu, kanuai kena kanuai zam pride kha nai puni na that, ai kan Jadonang football khou tari lou kan e twmei tei ni, tournament di dai kamei tu. Chamna akai tuang tournament akai lang na dina how bammei hei. Kumna tai sangbangmei nunc guay, tuzung tuzung nunc guay na gang example pat, tarimei gang khou, mei tournament tuang pari kanuai kan pat ni tu pat di ta, heikum, na how gayna organize sw ding e, mei rammei zam tournament tari gay e, swsuina sw kan e twmei ta kum, laka sw puni sa pat di ta, expand sw pat puni sa pat di ta, kum di tu, mei kummei ta kena akai hei expose sw kena other world khou ni, akai na sw bam kena mung ta mak kena mei hei, anu na kena mei trial basis khou salon thu mei non Zeliangrong players khatni outside players kathumhmei, salon tournament khou ta how khou twna, anu dim kailou tuang the mei hei. Atawmei tei kai tuang president na ni kumna add up swlou khou. Chum the taw sa bammei pat hei, kra sa bammei pat hei, akai Zeliangrong pang khana swmei samei pat hei. Akai rui na taw Taimei nunc na apou Jadonang sa bammei, meic peyna rui Taimei ban samgang thu honour sw ngam bam tuang the na ni. Meic peyna thay bam tuang the. Kum sa tu na kai ringmei nunc Zeliangrong pang khana sw bammei pat tei thu, how gay mak khe, expose sw pro, expand sw pro, karuna kazauh kummei tu tem nai thu, anu ni support sw puni samei pat pou gang tuang the. Kumna asei ron zam matang khou hei, anu hei gay thu kakhan the ni. Nu makam ta baihmei nunc villages nunc le gang nei thu question arise sw e. Why tem swna nanu, akai zam zat na swmna nanu Taimei nunc la bam tuang. Pang nak thu nai bammei outsider la nu tu kum sa bam tuang. Sam gay tuang question arise sw de. Kum bam gon zin thu, anu ZAFA zam aim and object kha nai tuang ni. Karam thu, taw sa bammei pat hei, akai rana sw bammei tu tem nai thu, akai rana khou rui dai pan pat nam mak kan ni. Thow kummei outsider nak thu, lagang dari tu tem nai thu, kanu zam heimei talented oimei sai thu, akai khou nai bammei track, kanu na karu tu tem nai thu, makai zam heimei zam pat, extra nai bammei talent ta, akai rui ngan la tow nuh e sa tuang the. Kum san mix up swna tari tu tem nai thu, akai Zeliangrong pang khou, youth nunc talented oimei nunc ta kanu khou rui na adoption sw nuh e sa pra the. Kumna mei pat nan ken nam ma te, taw sa bammei pat hei, anu rui sa bam expand sw bo khou sa bammei pat hei, mei pat khat tei nai the ni. Kanei sw mak rui tem sw ta bo sa mak kang khou. Akai khou Manipur khou sw bam tuang the Jadonang, Jadonang, akai rana tari bam mak khe, how gay mak khe. Plus mei duru khou, nang akai rui na lei khou thu referee sw bammei pat hei, hei nu rui sw gang e tiki thu, taw kagal ni nuh mak tuang ni. Taw thu, ampha sa bammei bang khou rui gay thu tat nina. Kumna referee tiimei ganv khou hei, taw sa bammei same question tei gang tuang ni. Nanu rana tari tu tin nai se thu, anu thu lang kha referee tiimei hei tii ngam mak khe. Ni, kum sa nanu swmei tu tem nai thu, anu thu sw ngammei sa rap mak kang thu, taw sa bammei pat re. Akai rui tidai thau khou, expansion sw khou sa bammei pat re, taw nai bammei pat re, kum kariu ang tuang ni. Kummei sa thu, asei hon nai kra secretary sa kamei the, asei rui na leimei the, trial sw zauc ru khou ni. Mei khou sw gang mak khou tei, tingsang gang e sai tu tem nai si thu, akai hei dai khit dai khe ni sai thu, state level khou gang nuh e sa pra the. Ni, mei peyna thay ru. Karam tu tem sw bo de, main oina Jadonang football memorial sa tuang hina ni. Kum sa thu akai rui na, apou Jadonang tei honour sw bammei ru khou tai sam bammei, mei peyna thay bammei ru khou tei, na akai zam ni sw bammei tu tem nai si thu, maansei nunc na akai ta kina supportive sw namei tu mak tu. Kumna karu karana gang tu tem nai si thu, mei pat khou tu ren zauc ru kina anu rui na, asei rui na trial sw pra the. Kumna mei azam mot khou thu, ari sa rou nimei thu hei the. Akai hei, pang nang thu rui la rui kina kazauhmei swmei ruina akai khang gayna knowledge nai puni e. Khou rui nai bammei ningting lu khou ta hianna hap ku pung e samei pu tei nai kumna ground nunc khou ta katu ni pu tuang the. Kana taw sa bammei tei than tik ting sa khou akai zam ahu right nai tu nai bammei Joy sa bammei hei kamei taw taw Manipur zam coach ni sw bam tuang the. Every field khou kamei how ngammei nai ni. Khou tei tukumhmei rui gay bo, tukumhmei si bo thow rui talented oi bo, tukumhmei ni si bo samei puat ta kakhou nai bam tuang tho. Mei puat nunc ti hei akai zat nunc ti kina karuna ka tari tu tiam nai improvement hei na nai pung e samei puat tei kum nai tuang the. Kumna the taw sa bammei puat hei option kanei na nai. Lei khou former taw sa bammei minister, chief minister rui sa rou dum puat kha. Biren sa rou dum puat tei nanu rana tri bam suang tu daina sw ne. Anu ni support sw puni. Nanu mei tu sw riu samei puat khat. Then kanei sw mak ruina akai rui referee phu tow makmei khat ni. Kumna mei kummei kanei tei option nai khou ruina asaron thu nang akai chum e, mei thu nang akai chum nuh e. Baihmei nunc na complain sw bam si akai khou na intake, akai karung khou na field khou na namei tei area khou na sw bam si thu akai dai thau pun nam kanei ni. Kra example swna ai sa damei. Sa kamei puat nunc tei kra akai secretary sa kamei tei tari bammei puat tei kanu khou passion bai Jadonang trophy gang di tui sai tu just entertainment kumna swmei za tei ai kum gang tu. Tiki anu zam end object tu taw rang dai ki nai bam nang tu nanu kachak pa thu sa pra tei ni. Hei heimei tei nanu so sw tho. Taimei nunc taw kaw bammei nunc tei kanu khou rui nunc na sa la rou tho. La rou ki nanu thay tu tiam nai si tu taw nai bammei facility kang hei rang dai khou kazat rou si tu kanu zam life kasem ngam pung e samei puat tei the. Kumna the taw sa bammei puat hei why team swna anu ruina outsider tu kumna selection sw tu kazauh bam team chu samei puat tei ni. Kumna anu rui kasa bammei puat hei pang ngak thu ruina baihmei nunc ta kazauh e sa bam sina only three ni de, meic ganv thumh nang de ni. Lana mei ganv thumh nungc khou tei kazauh namei puat khou tei meic ganv hei khou thu field khou tikei puni. Player akhat rui stand by lou pan the ni. Mei ta kanu ta pura field khou kei tu tiam nai si tu, tiam sa khou ta team akhat zam lang khat tei swna tu tiam sa khou ta pull up kanu ruina, akai khou ruina, tiam sa khou ta, sing tigaymei tei ni. Ta lei khou thuak kamei khen kara rumir akai secretary khen sa khou kan iran ni tu pak kamei ta. Nam akhat zam zanc khou pat la kina baihmei nunc tei engage sw tut lu ni pull up patmei tei ni. Karamei tu kazan kazam tu. Si mei puat ta gang khou ruina majority hei gay thu akai nam zam mansei nunc le majority sw tei, gampung charuk thu compulsory sw tei. Tiki pang na thu gangmei nunc tei thu, kanu ta pull up kazauh nuh tu. Tiam sa ni team phammei sam ta tei ni. Mei tei ti sw nuh mak ge kumna kanu tei hei field khou kanei kai kha, kanei khat ni. Kumna exchange sw namei puat tei ni, change sw namei puat tei ni thow kummei, taw pang na bammei sam ta tei, kabu injuries nai tu ni tiam nai tu, nai bammei substitute rui kazam replace sw khang ni. Mei nam bammei puat khou, nang akaimei sian khou, kabu ni sw tu, kamei rui sin gang samei tu, hei tu tu anu zam RR tu mak khe. Mei puat tei ni kum nai the, na taw sa bammei puat tei the, akai ruina sw bammei puat hei, team swna outsider la bam team chu, tukum swna akai ruina, mei hei asaron na trial sw team chu samei puat tei. Mei peyna khou expose sw bam tuang the. Na akai taw hei, taw taw ni akai zam, Japha khou hei, kanu zam technical line khou taw kanu rui active swna bam tuang the ni, azam right side khou bammei Joy ruina. Mei puat tei nai tu khou ruina anu hei kasiam thau pra tei ni. In detail hei, tukumna sw puni bo sam kan akai, anu zam technical zam, chairman na tu secretary na kin tai pan the. Mei puat na de anu zam taw anoumei induction sw rou bammei, outsider khou la bammei puat tu, aim tei tu hei the na ni. Na mei peyna khou expose sw cham na kina trial sw kina next mathang tu, daina sw pu khou samei puat tei nu nai tuang the. Kai tu naina bammei puat tuang daina ni, tipat khang samei puat tei. Hei tei. Kumna taw pou ruina ni, kai salou bo taw hei, nan Zeliangrongmei kathumh tu kumna tikzauhmei hei ni, kai tu, kai Zeliangrongmei nunc guay khang ni, opportunity hei kumna lau kai pa samei tei ni, pou tuang mot khou tabui nai pa samei tei ni salou bo. Khou the taw sei anu guay ruina, Zampa tuang anu executive khatni technical nunc guay dungc kru ruina, mei tuang puat hei, phungc pazauh the, phungc pazauh bi gang khou hei, nam nam kai value gu nam makmei kai nam nam tuang mansei nunc guay ruina, peyna question sw gang tuang namei phone sw gang na peyna than e, thanmei ganv khou. Taw nai bammei nunc guay executive members nunc guay ruina ding kei rukmei tei thu, sei thanna sei, kai ruina village wise de sw khwan sini, sei ching ga tha, swmei tuang tournament na mapui zaeng ruina. Sei pou Jadonang hei, mei freedom fighter de, kai Zeliangrong na freedom fighter na mapui zaeng ruina. Sei mei tuang village wise tuang tournament bam khwan sini, Tei twna kasa modify swna kasa methods kasa phungc pary ki taanv sw khou twna anu guay lung right minded nunc guay dungc runa kaphetna ganv khou kum zai tu tau twna phungc puna na kum zai tu tau, tau India khou ni ISL twna sw bam de. Mei tuang ISL khou foreigner kasa kazauhna kanu guay playing, kanu guay register charuk ti sw rui ki gam de tisna na bam de. Kum zai tu tau sei kai Zeliangrong dam tau tha bammei pa ai tau aipou Jadonang tuang Memorial Trophy khou ni, mei tuang tournament khou ni, Chennai kamei na bammei kahu khou akai former CM nunc guay rui sa bammei khatni Amphan tu runa sa gangmei tuang khwan nunc guay tei nu rou guang khou tei runa nu simei the kum zai tu kum khou tau kum zai tu phetmei ganv khou anu guay rui na e kum zai tu masei ganv thumh tu dinglou ru khou na anu guay resolution la the. La rana mei tuang lamei tang khou sei anu guay kaphetmei tang khou chairman khou kai honourable hei tuang MLA Digang Lungdang kaina kin thanna pri rapmei ganv khou nulou the. Nuloumei ganv khou kum zai tu mei hei open sw twna tei twna how gay chang pra khe. Kum zai tu mei tuang hei age base khou tingkum tuang base khou sak sw runa ai no under 21 sw khou tau twna kaphet lei ta the. Phet lei ganv khou mei guay tuang comment ganv de khou runa e kum zai tu under 23 sw rui zai tu tei twna nai bammei kai nan Zeliangrong guay nunc guay ni tei twna mature guaymei player nunc kasa panna sina rui zai tu kai nan nunc guay rui sina twmei ganv khou kanu guay khou twna adopt sw nuhmei ni kanu guay khou tuang nai bammei tuang hidden talent nunc guay khou twna kasa kasa kai nan nunc guay ni latow ni sina kadu khang twmei tuang pona ta gangna under 23 zai tu senior level di twna kum zai tu nu rou tw khou twna mei ge nuna rou na kasiammei tuang rule the sw ram zam ha na mei khou hei sei thanna sa ganv khou kai kanu guay ganv thumh nan kai Zeliangrong kathumhlou bammei tuang kaba thu sei playing keimei ganv khou ni mei ganv khou ni kanu guay ta anu guay rui na form timei ganv khou kanu guay ta undertaking la the. Undertaking lana sa bammei nam nunc guay ni mei tuang undertaking khou ta rui na rule ta hena sw gang zai tu disciplinary action rui na action la puni anu guay tu zaeng khou rui tiki nai bammei tuang RR tei thu RR ta sw bang nuh zaeng khou rui na sw ram thu trial basis khou sw rui na zauc rui na gay gang e tu thu sei open sw nu de mathangc khou na mei tuang open swmei ganv khou sei kai rui kan organize swmei ganv khou khatni tuang nai bammei kai example ta kai association ni khat khat khou tabui tu swmei ganv khou focus lasa gay puni kum zaeng rui mei hei sw ram hei leimei swna trial basis introduce sw khou twna mei gaymei kaphiatna na sw gay pi tuang pat di the mei hei mei khou hei ta sei Chunginchung tuang television zauc bammei Zemmei kai viewer nunc guay nam num khou bam nunc guay ni mei misunderstanding sw riu sei nu guay sw bam hei nam khang khatni kai zana khang gay khang de mei khou hei sei nu guay nguimei tuang non Manipuri kathumh ti thu lanimei tuang sai khou la rana under 23 tu tu e ro o mei ru khou ta sei anu guay kaphiatmei ganv khou North East pakan sa tu mumei phung ta tu pharak ta puni kum zaeng khou na sei mei tuang North East khou nai bammei kai non Zeliangrong guay under 13 hei tizauh rou khang twna anu guay rui nu rou na mei tuang resolution na anu pass sw katuang the kumna tuang ku the mei ta khang nu rou pung the twmei kan ta lung gay e mei gaymei ta kumna sei kai tuang mei tuang tournament ni smoothly ta gay ngam khang tei mei guayna rui na machuanglou o twmei tei tuang sai tei kan appeal sw pi tuang the. Na president tei la duang khatna rui ni taw kai zatmei tuang players nunc guay hei ni kumna talented guaymei padik nai de ni heimei padik nai de kina tu focus swna mi tuang line khou tat ni the na ni na tat kamei nunc tu zauc paumei kan zu kin nai the kina marak khou kai patlou dumei ganv sa nai ni mi tei patlou du ni sai tu tu zang bamei kummei padik how gay the taw nam nam khou ni sa how gay the kummei mi hei akum mi sai the thu taw president tuang mot khou ni tabui tabui nai pou samei tei ni come back sw dat khang tabui tabui nai pou samei tei. Kai taw question tei ni how gay. Karam tu taw sa bammei pat hei akai khou nai bammei talented guaymei players nunc hei pharak khou maan kei bammei hei pat hei tiam swn cho sai ta azam view khou thu kanu patient mak tu ni kanu patient mei ai mei zam line khou ai chap chana azam track khou tatmei tei samei zam pat khou mak tu ni sei taw kra sa kum de baihmei khou ni kazauh rou tu kum football khou ni kazauh rou tu kum namei tu volleyball kummei tu kummei hei kummei tat bammei nunc thu kanu zam aim and objective mei na ni makmei zaeng khou rui na taw sa bammei track khou gutmei tu tiam nai thu akhatna khou aim and objective kazam line khou na track khou gut tu tiam nai thu success sw puni na ni mei tei nam makna taw sa bammei pat ta fluctuation nai rui kazam mind tei diversion swna khat nunc ni kazauh rou khat ni kazauh tu tiam nai thu mei line tei gangtang nam tu asei mei tei gangtang nam makmei zaeng khou rui kanu hei Mei thu ai pra khe sana, town sa bammei nak tu ruina, tiam san ne, tu zangmei nak ta tat tuang ni. Kanu zam lai phe karana suman tuang the, tu kun sa rou ni e. Mei pat ta kai youth taw zana khou bam bammei guay thu, mei tu sw rou re samei pat tei the. Kaganv le si gang tuang the, kaganv le na change sw gang tuang the. Mei pat tei nang akai hei, tukumhmei sei thu sports khou, tukumhmei development sw khou sa, akhou khou rui nai na ni. Zai thu azam ram tei tidai thaumei, tisang dai thaumei sports khou naimei sei thu, ai phungc thau rou reymei pu tei ruina, sincere sw mu tuang ni. Khou khou rui nam azam passion mak tuang. Mei pat tei ma i tu tiam nai thu, nai bammei kairuang khou talented oimei player nunc tei, kathei tei lei khou rui ta kani sei tu kumman gang tuang. Se mei pat tei nai bam bu zaeng khou ruina, nuhmei kam thu akai hei sportsmanship swmei tei line akhat khou talou se, if you want to go to basketball, you go straight ni. Or taekwondo or karate ta, mei zam aim khou nai kani se tat thuna ni. Mei tei namna hei tei kin nak tatlou ni kum, akhat ni kin tun, all rounder swmei za tei thu, akai khou master sw ngammei na ni. Kummei zaeng khou ruina kaganv tei tawna akai how bam tuang the, sa bammei pat thu, akai Manipur khou zauc gang mak kang khou, akai Zeliangrong sports person nunc na kra, akai ruina, technical zam, lang kha secretary sa kamei tei the. Akai zam field khou zauc gang mak kang khou, khat sina how mak kena, taimei nunc na how bam tuang ni. Chimei pat khou hei, taw sw bammei khou se sentiment kabu tuang ni. Huay tim chwn chwn na, akaimei nunc thu pan mak tabui swna kra sa kamei pat tei the. Mei pat tei, nuhmei kam thu, akai hei taw sa bammei pat hei, Jadonang zam trophy pat bammei pat hei, entertainment swna laa rou riu. Now, if you want to go to sportsmanship sw ta, mei khou concentrate sw rou tho, khou rui chance naina azam lai khou semei sai thu, football club Rangdai khou tei taw na akai khang kakham daina ha lu tuang the. Kanu zam lai kasemei sai thu taw nang lei khou Zeliangrong sporting club nai rou mut kamei tei asei tiring thau bammei na ni. Mei pat tei kaganv tei chance laa rou kina, nanu lungning tei karai rou o, sincere sw rou o, discipline tat lou o, khou responsibility, sportsman line khou gupni tu tem nai chu chapchana gutlou o samei pat tei, ai katu lu ni pu tuang the. Kumna taw kai tuang secretary na ni kaganv kum sa la tho. Ku e, taw, kara kai President ZFA na sa kumna, taw zam ganv khou re, kahunungc na gen khena the. Main problem hei tabui sw do samei ganv khou, akai hei, kailuang kailuang khou bammei na nunc e sam ta the, kai tari taramei heimei azu nai gei de. Not only in this one, football, badminton tari heimei nai, cricket tari heimei nai de, tennis tari heimei nai de. Kumna twna individual group na nam individual khou azu hei talented oimei kidau nai de, nam nam khou phu pari tu ni. The main problem mei tabui sw sam ganv khou kadai swna kai tari taramei ground mak tuang. Main problem hei the. Ai tari hei thena, ai tari hei sa, ai tari lou da bam, ai practice sw namei bam ai tei thu, kara azam talent tei ai hei tukumna utilize sw khou tu samei problem khat nai tuang e na. Kum zaeng khou na kai taw, gay thu kai na nunc e football azu hei bammei, tari tarana azu laka sa bam nunc e hei, kanu hei tari ru bam makmei ken main akai khou problem khat the. Example taw anui rui kan, anui taw Zeliangrong Football Association na kan football tournament organize swmei ganv khou, kabam khatna organize sw ngammei kalam tu akai kan ground mak gin se. Tournament ka organize sw khou tu ground kage nai the. Kumna twmei ground ne, Khuman Lampak tari lou da, Thau ground tari lou ta, Sai complex khou kum anui hei kabammei kathuina kum tat tat tari bam kabam mak khou rui na akai tuang Zeliangrong zam akai zat zam sa khou ni, akai zam fix ground khat, akai zat zam ground khat kummei nam stadium kum khat nai kani tui tui thu, akai na nunc e taw sa bammei na nunc e hei ni, akai academy kum kaha le kina, akai hei any sports discipline khou akai kan sui sui ti thu, patup papung de ning e. Kum main tu hei tei kan the akai khou taw setback, akai setback sam ta the. Na nam nam khou taw kai tu gay tu kai valley khou taw bam bam nunc, ching khou bam nunc na kasang gaymei na ching khou nunc tu kanu tu ground khou nunc nai tuang ta kanu tu Delhi khou tu practice swna, any every year khou na tournament tarina sports meet na swna taw kai nam, kai kadai sin valley khou bammei kai Zeliangrong na nunc e thu kai Ruangmei na nunc e thu tu sam ganv khou akai tu sports meet sammei nam khou organize swmei ding so, tabui swna kabam mak ge, playground sammei mak ge, kummei zaeng akai tu kena kummei feedback kan nai tu kummei zaeng khou na kai na nunc e hei gay tu tu, kara talented naimei nunc e tei kanui zam, mei kummei khou rui the kanui setback akai la kasw bammei, suan kei bammei san ta tini, kanui morally down sw bammei mei zaeng ti main tu kanui. Sei, kai tau, Jadonang tuang trophy hei hei ruina Kai, rou kai na nunc guay khang platform daihmei nai bam tuang di the. Mei khou hei sei, kanu tari taramei tei khou tei sei, kanu nunc guay selectors na supporters na lou bam de, kahu tuang, tingkum tu ni louna, na nunc guay, gay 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 nunc guay, tari tu tari de, tiki thu kai na nunc guay hei senior level tang mak tuang si. Mei tuang senior level tang khang tukum ta, tukum ta tei, kapum kapum ta tukui sui de gay puni bo twmei tuang, pot kin ka tuang kai na nunc na. Tau ka sa kamei ta kai na nunc guay khang tatmei tuang, pumtan ni kasa lau tuang. Mei tei, sei tarimei khou, sa bammei tuang pot de kanei kathumh nai. Sei kapum sakmei hei tuang dedication naimei tei tuang. Mei ru tei kamei pum sacrifice swm ta tei mei ru tei kamei, tuang lungning enthusiasm twmei tuang kanei. Ni lungning peyna kahawna tarina, kani ai sei mei tuang field khou hei phau mak nuh mak ge twna, swmei tuang pot hei, kai na nunc guay kasa ga tuang. Mei hei tabui, player ka nang mei tuang tabui cho twmei ganv khou. Mei hei sei, kai tuang guardian nunc guay ni de, sei, sa bammei puipu nunc guay ni, kaganv kakhou tau sa kamei kumna, kai tuang history, Zeliangrong tuang history khou nai bammei, theidau sna gangmei nunc guay hei, kanu guay kapum pura kapatna sna e, mei khou tarina phau twmei tuang player nunc guay tei, kum ki tau thu, nungai nimei kin gaymei tuang. Mei ru khou tei sei, maansei ganv khatna swmei tei thu, tang ni tiki thu, imitation gay tia, kai na nunc guay rui na. Tei rui na hei ra, ego kau tam si. Ego kau ra khou rui na, kairuang khou hei, kum ngai ta ngai khou rui kan, kasa peyna khang suai kamei ni, mak tem na mei, nai ni nai bam gay de tiki thu, katuang self determination tu kei kei nai tuang ni. Kumna mei hei, phauna sna mei twmei tuang pot de, kai na nunc guay khou kasa, ganvmei kumna ke how e, kumki, nai bammei talent tu peyna nai de na, kai na nunc guay ha. Kumna e sei, ai rui na, sei, how bammei na nunc guay khou, tau nai bammei under 15, 16 ne, kai kang puni na. Senior level tanglap lang guay, sei, sruan na sina Santosh Trophy khou hei, kai na khat de, ai loumei loumei hona de tiki thu, nai bammei tuang katuang department katuang position tu thu, makai rui na lak tu gang tu thu, football khou thu, bribe sw nuhmei ding so. Ni, kana, ta lam sw nuhmei tuang thu, makai rui na sa gangmei tuang pot re, kang khou, ai, azam sei tei lou nuhmei tuang pot peyna nai tuang ni. Kummei guay ni, sei anu guay bam nang khou ni, tau sa bammei kai na nunc guay tri, gay na tri bam nang nunc guay hei, pat tho twmei tuang e. Ai tuang sa nim ta, ai tuang sa bam rui na, nam phan na tuang nam khe ta overall swna sei tuang, career thei rei na, ai rui na sa bammei hei, sei mei ke dung akai nu guay kan tup dung bammei ganv khou, ai rui na sei police ni sw nimei tho, sei football tarimei khou ni sei tho, market nu khang daina nai bam the, sei tari tra tra hei ganv za tho, sei makai tai chang bammei rui na, sen dai dai karo karo pa phang na na bam e, mei ta zauc na nu enjoy sw bam the, kumki nang ta enjoy tu sw twmei tuang e. Sei makai ram sang bammei di nunc guay ni howmei na kha rui na kum laa ka the twmei tei, tisa khang tu hona na patlou twmei tuang e. Kumna mei tei self determination kazauh tho, na asei kat puna sina mak nuh mak khe twmei tuang sei. Nai bammei tournament khou ta sei tihow tho. Tihow na nu guay selection sw nang tuang sweet mei khatni nang tuang muimei club daimei peyna gay de sei. TRAU nai de, NEROCA nai de, State League khou de pun the, MPL khou pun the. Chuk peyna nai gay de club kam twmei tuang. Kumna katai swna sei, after long gap tang khou swna, saphung ba twmei kumna taina ta tini kumna, sei FC Raengdai na sei patna pa bammei hei, nanu khang the, kai zana nunc khang the tw pu re. Sei kai zana tuang khou hei sei, tari bammei tuang, sei how de ai, kai na nu zat chana bammei, ganv thum gam de tari bammei tiki thu, full fledged swna, galu khabu swna kai zana nunc na nunc guay swna na, sei FC Raengdai ti hei, hei khang sung hen dana, I-League kapanna khou twna, I-League katu qualify twna second division kapan khou tu, I-League direct kapanmei tuang pot khou tei possibility peyna kauna nai bam tuang di the. Mei khou nanu guay pat gayna tarimei tei twmei tuang panna swn, na kai tuang Jadonang tuang trophy khou hei anu guay khou so sw tho. Kumna ki anu guay ni, nanu guay khang kachang tirou pun the twmei hei, mei ai, mei gaymei khou appeal sw nuh pi tuang the. Tuang question tei rayna. Mei na daina thank you the, kai tuang, chakhwang swmei panelist kathumh rui na, thei, kai rui na cham nuhmei, thay nuhmei, kumna kin thaylou the ni, kumna tau thu, mi tuang topic khou ta ni, conclusive remark ta kai reymei khou president na ni, kumna lou rey ta. Mei hei tau sa khou se tu conclusive khou ai rui na kum public khou nam e tu sportsman nunc khou nam nam khou ai kum advice tiilou ni pu tuang the. Kam thu asei hei Chung and Chung mei na asei kaw kum Chung and Chung zam, TV, television tini ai dai thuanc ku e. Karam thu tiam chu sam kang khou asei hei nam nam khou bam bammei nunc kum, sa bammei anu rui na sa bammei pot hei sw tang ngammei asei TV khou ngam puni na ni. Kummei zaeng rui Chung and Chung de dai thuanc ku pu tuang the. Kumna taw sa bammei pat hei, langkhat nunc tei sports kai kalau nunc khou sam de the, promising youth nunc ni, sports khou kazauh nimei nunc hei, rui advice tirou nimei tu hei e, discipline maintain sw o, ego nai riu, khou ruina taw tat bammei, zapha sw bammei, sacrifice de, profit mei ni. Kumna nam nam khou bammei nunc lena cooperation tirou o samei lakang ka kaneina kum sa rou ni pu tuang the. Secretary han. Reymei khou kai CC Television tei kai mei platform tiiloumei khang tei kena thungc ku e, kai sports zam tari taramei zam football zam lam zam ni. Kumna taw as a General Secretary of the Zeliangrong Football Association aina salou nimei thu, akai zat Zeliangrong samei Zemei, Liangmei, Ruangmei, Puimei the. Mei zat padeih hei gang krumei ngai mak ge na. Gang ngai ta thau zam ngai cho. Kabuimei ra Ruangmei ngai de na, Chagangi twmei ngai, Zemei, Liangmei kanu ta karang karang nai the. Gang krumei, mei zati padeih gang kruna ngai samei khou only football. Jadonang Memorial Football khou na de. Kara pei, kara pou, tuna ganv, lakpui lakpu, nasam nara, youths, kaguayna gang le kena, mei khou kaduai de kena, akai rui neihlana ngai, ngai hei, ngai dai hoi. Only mei football tournament khou na de na. Kummei zaeng khou rui na ai rui na, meic guayna tei mei through this CC Television khou, aina appeal swlou ni e, meic guayna saluan 40, laka 14 Jadonang Memorial Football Tournament, date 11 khou kahow puni. Khuman Lampak Main Stadium khou opening ceremony kanaimei guay tei meic guayna nam nam khou bammei guay gangna, natowna, nasna bammei football tei hei gangna machuangclou o, encourage swlou o, aram na ram pat le samei question nam khe, mei thu meic guayna patna, mei hei kai encouragement swlou o twmei gangna zauclou o twmei tei mei ta salou ni the. Thangc ku the sei, Chunginchung Television ruina, aniu guay ganv tum the panelist swna, kaurouna sei, aniu guay ruina sei, sanuhmei kam, pari the thu, thei thei hu hu peyna sa kan the tiki thu. Churou bammei nunc guay ruina, thaylou o, kumna English khou tuang proverb khou nai e, you should be a good listener twna. Sei, chu nu roumei masei ruina, sa bammei pu tu khang suang, sa bammei pu sabena sa bam guan sini, meipu tu ruina, hei kum sa ni tuang e twmei tuang puat ta, hei ta nang guay machakna, sei sa bammei kai Zeliangrong tuang football le sei khou thauna, sei TV tuang mei tuang through khou ruina, sei nunc guay tirou bammei tuang kasa, kat kang khou advice khou tei, mei khou tei nai tei na na nunc guay, tiri bam na nunc guay ni, puipu swmei nunc guay ni, meic guayna football hei, mei kang, football khou ni sei thu, lingnuhmei tuang chang nai the twmei tei, mei tei, thayrouna na nunc guay tei ni, tisna na, du bagei tho twmei tuang message hei tirou ni e, kumna sei, han dana sei, Chunginchung ta thangc ku the. Gay the kumna apou kathumh ta ni padik daina thuanc ku e, kumna nangniw tuang kum kamei ni kaganv ta kumna rey palouna sei, mi tuang gay kanmei topic khou hei discuss sw khang kangloumei khang ta ni kumna gay gaymei lesson azuh, knowledge azuh ni gain sw pate kai viewers nunc guay ni kumna chamtow khwan e samei hei lwm gay e. Han gut numei lat kang ran di the kai tuang chugang swmei apou kathumh ruina ni kumna ken dinclou bam hei kumna apou kathumh ruina ken panty lungsina ni swnaw nianmei makna kumna taw chabuan nunc ta guide swlouna bammei ni kanu khang, changzaylou bammei, roots kathiam thaulou bammei nunc ki ni kumna sw guang ngam tan tanmei ni oilou bu apou kathumh ta ni kumna padik daina thuanc ku the, Chunginchung bak thangc na ni thuanc rumei ndauh pi tuang the, sei khang sa tamei guaymei na ta thuanc ku the.